Àmọ̀kẹ́ járelé o, járelé àwọn bàbá tí wọ́n gbé bí ọlọ́mọ gangan ni. Mébí wọ́n lọ́mọ ní Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé ni. Ọmọ àjẹgbíjẹ karahun, ọmọ àfi karahun fọ́rímù. Ìbàdàn mọ́jà o, tí ń kógun kára wájú. Ogun jájárí kókó wọn nílé Olúyọ̀lé rí. Mébí olórí ogun ni bàbá tó bí lọ́mọ ń ṣe. Mẹ́mẹ́rin lọ́mọ gbọ́ sásá ogun, ọmọ àgbọ́yàyà ogun mọ́mọ́ ìyá. Ọmọ àdúró kárakára lójú ogun. Ìbàdàn ìlú Ògúnmọ́lá, olódògbò kẹ̀rìrì lójú ogun. Ìlú Ìbíkúnlé, alágbàlá jáyàjáyà. Ìlú Àjàyí Ògbórí ẹ̀fọ́n ṣe fílàfílà. Èlò látàn ṣá, Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò. Ìbàdàn máa jòrò sùn, ọmọ àjẹgbé fi karahun fọ́kọ̀ mu ni. Mo pé Ìbàdàn májá o, ìran bàbá yẹn bá ní ṣọ̀rẹ́. Àìmúni lọ sójú ogun, Ìbàdàn mèsì ọ̀rọ̀ ẹ ò gọ̀. Níbi olè tí ń gbé jàre olóhùn gangan ni. Ẹlẹ́ẹ̀lì lómi ti tẹ́rù tọ́mọ ń mu. Ìbàdàn tó gbónílé tó gbàlejò. Mo gbà ṣèjèrè lómi àbúwẹ̀, èèyàn ìwáyé kó mọ́ láhùn kankan lára. Ìjà gbòòrò làrùn Ìbàdàn, ibẹ̀ sani ṣẹlẹ̀ àwọn bàbá tí wọ́n gbé bí ọlọ́mọ gangan ni. Ó ti wá ṣọdún èyí, wàá ṣọ̀pọ̀lọpọ̀ ọdún nílé ayé o. Ǹjẹ́ tán bá ní ta ní nǹkan yé wí kí ọlá tẹ̀ kan. Jẹ́ ó mọ̀ yé wọ́n wípé Adésínà lèmi ń jẹ́. Àbíbùláì táráyé fẹ́ ni. Akanni Akewi Agbaye lórúkọ tèmi.